Ленингоры районы администраци куыстытӕн цы нывӕзт бацӕттӕ кодта, уырдӕм хаст ӕрцыд 11 пункты. Уыдон сты уынгты рухсытӕ сног кӕнын, фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын, афтӕ ма ахуырадон ӕмӕ культурон уагдӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сыххӕст кӕнын. Из них уже начаты работы по некоторым объектам, в частности, по ремонту дорог. И в ближайшее время намечается начать работы по ремонту Цъинагарской школы, по ремонту водоснабжения и по ремонту уличного освещения. Ныры рӕстӕджы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ объекты хӕст кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕввахс рӕстӕджы та ӕрывналдзысты къорд хъӕумӕ фӕндӕгтӕ ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркӕныны куыстытӕм. Дороги будут ремонтироваться в направлении Ленингор-Ларгвис, Ларгвис-Дорыткар, Монастер, Абрев. Они в настоящее время находятся, нуждаются в ремонте, потому что из-за обильных ливневых дождей весной дороги пришли частично в негодность. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ног къуыри ӕрӕвналдзысты районы цӕрӕн пункты уынгтыл рухсытӕ саразыны фӕдыл программӕйы дыккаг этап ӕххӕст кӕнынмӕ. Ацӕугӕ азы ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕдӕйӕ фылдӕр ног рухсы плафоны. Ацы аз дӕр фӕнд кӕнынц ноджыдӕр ма иу уыйас куыст бакӕнын. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы районы нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фарст аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Ацы аз кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн Орчъоса монастырь Абрегмӕ цӕуӕг доны хӕтӕл сцалцӕг кӕныны дыккаг этап. Проект сыххӕст кӕнын фадат ратдзӕн доны тых фӕфылдӕр кӕнынӕн ӕмӕ уӕлдӕр ранымайгӕ хъӕуты цӕрджыты донӕй сифтонг кӕнынӕн. Дон ис, фӕлӕ йӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын хъӕуы. Фылдӕр дебит есть, но система водоснабжения, она пришла, она ветхая и нуждается в ремонте с устранением этих ремонтных работ уже дебит воды увеличится в разы. Ацы аз кӕронмӕ конд фӕуыдзысты Цъинагары астӕуккаг скъолайы бӕстыхай сцалцӕг кӕныны куыстытӕ. Ӕмбӕлон уавӕртӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ахуыры процесс уадзынӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ма конд ӕрцӕудзысты Орчъосаны хъӕуы культурӕйы хӕдзары дӕр. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.